ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯒ ꯏꯃꯪ ꯃꯪꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯃꯗ ꯅꯝꯂꯒ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯔꯤꯡ ꯈꯔ ꯆꯠꯄꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯐꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯏꯈꯣꯡꯈ꯭ꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯒꯇꯨꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯏ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏꯗꯣ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯇꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯇꯥ ꯍꯪꯂꯤ ꯌꯥꯏ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯆꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯩꯕꯤꯔꯅꯤ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯨꯔ ꯐꯥꯎ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯃꯤꯉꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯩ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯁꯥ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯏꯆꯦꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯅꯕ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯥꯏꯁꯥ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯦꯝꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯁꯥ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯩ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯉꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯁꯨ ꯌꯦꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯂꯩꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯣ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯩ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯊꯔꯛꯂꯒ ꯆꯦꯞꯇꯛ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯦꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯃꯥꯛꯁ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯕꯦꯠꯇ ꯌꯥꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯎꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯜꯗ ꯉꯥꯟꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯩ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯈꯥꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯥꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤꯗ ꯏꯆꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣ ꯐꯔꯦ ꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯁꯥ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯃꯪ ꯃꯪꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯩ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯃꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯔꯣꯁꯤ ꯂꯥꯏꯁꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯨꯟꯕꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯔꯣꯁꯤꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯔ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯔ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯣꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯨꯟꯕꯤꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁ ꯏꯀꯥꯏꯌꯥꯝ ꯈꯪꯗꯦꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯁꯥꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯣꯔꯦ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯔꯣꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯣꯁꯤꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯥꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯣꯁꯤ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯅꯤꯛ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯊꯤꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯅꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯈꯠꯅꯔꯤ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯁꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯥꯗ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯉꯛꯂꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯤꯛꯇꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯛꯏꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯗꯕꯤꯔꯣ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯒ ꯐꯪꯗꯦꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯐꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯊꯤꯟꯒꯥꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯕꯣ ꯔꯣꯁꯤ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯤꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ ꯂꯥꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯩ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯆꯠꯅ ꯂꯥꯏꯁꯥꯅ
ai sida chatkhidi kamai khangiba kanada haramge imada ai sunata na harakpa aina kitang soibe mana haini nangdi khut pandro aina soibane awan chanara matam sida soiba muthina leigadro tan mu charadi sela charage leire matam sida adoiso nangi adu orasudane aina dam dam tawaktuise fudura haisa drum thinge gari di khona chelo yam sawe talle oiba ni khumde makhut pairaga gangam thalaga lakpadunda parking lomda purakle asumna gari da karakla patong thauba hore gari thauba hokibadagi hoimai haina kidre pana sangna sum thorakpana niktu laisada haipet onsilakpani adubu laisade mai thongda thongna romdo thoklaga leiri kyam kanna ngamaudragi imado tamna khumle ilaisado thongna romdagi de onsilakle onaraktre thongzaldagi hale niksu hana laisada yingle mekup khra tumin leramlaga tamna haire aisu naningbane adubu matangam chadre gyan tadana tummaga tum lehawe kanam unaraktraba UMI unarakle UMI palakpada niksapam ole adui huranbado mudabu kuirena aini lobi khibadai kau phongam sidramni unadaba kuire kaina nakhutka solakro chongna de lepadam sanabra makhutka so amadi makhutka kadabani waisi madi matom tamrum sonjabani adubu man hairido maro khangaudraso khara tawara male ke habno keswaide sauni magi mutta dum leibra khangde adum sau lawe phasana khumbide khangaude ni gari gi speed to khangang yang na thogalakpaduda laisa pakhana yambo niksu gari do khara taptharak laga haune kaino yambo phasana khumbide dai nangbo gari tapna thawaiba penjarabo kaino kokum singi warini da ekem haisarare phone su pu de toriba kem pakhali khangbra nana phone e parak tabaga ayam thuna lakpani nang lerem dabuda hina pakhatre adai dila tan hare yamung imada ming kaubudo ai taba nungaite kauradi kaure adu nungaite haba adu mu urano mina taraga su phasade handakti ni khumaktre tumin lekre yambo ko ganoba handakti ni su khumlaktre amukso magi matauda hanjin hires oire khanglaba laisada tumin lekre ngaya ke matong akhoyani su mayum yore thongal da gari khami laisa kumaklaga get launa hangna bohona ringe nikne gari manungdagi khonjal kalap lawrakpado ai changaroge laisa hangge toromba get da aduma paina kaige thabo mafam daiga lokhige madu hairakpada laisa chumna lepnaga chango hoi hairaga masu get manung kansilakle kuphet get to masulon sinkre heklon sin kibaga nik masu gari mamaido amok hanna leiduna thokre chingna koina pansaba haina sai thanariba imale bak manipurni matik magun da sintha balore roi da balamdam yenglu uru khuding unbi hokre marak to dani chidai to dani tumin family bido matom tani labuk maya gi lambi da phamlag leiriba khara khazik chatpaga chingsang pareng amasu leiri namindang wairamgi nami ba mana homlakpada choisaina na tariba nusagi samla maning tamna haina homkre changki ga dawbagi chingya da lotpagum leiriba koromagi ingang na sandokliba mangalna herekpada nuzamagi maithongda tabati sana machugum ukre labuk ta law yei baloi kibagi paiduna leiriba charul singduna nawa kharadi manon bi sanaraba leibisu yauri adogumba matamda nungai khraba sangsarni taibangi awang nungai masak khangdriba ngaktani chimba kangthokta leibani makhut namado mamai mapa phauga thangkatlaga mamai da tasalakliba samlang adobo napada pulap tasinabo ane matang dudani magi manak nakna gari ama khamsalakibagi khanjal tabada mamai do khazilai thokla yingli gari do kumlaktuna nupado magi manak ta phamtharaklei tablap mitta ulamba gox lok thoklaga phuret ki batal phari batu da hapchili kayam kuirage ngairaba kuidri hakchang nungairaba kesu tawdre hidak chari badudi changnai ko
Imadi kaisu tawdraba tawde ngihak tumin leinei haiba khakni mithing di manari mangda tamna sangna ukriba labuk lamhangda mitham thamli amukso angang khrana charu anbi sanari bato amu yengi unase haikibagi maramdi haitri mayage atapa khonjel direct liba wahi taraga chingli mamaya da mitham thamlei kuina nate amuk manglom da on khranga develop hairekli wakhal kyarak sukhan khre pumna makhallabato warepsi sulobane aikhoida chalase wahi da maya chingli mamangon da amuk tangile adubu thoina ngakpagi mami ude mamai do makha da khazaluk tharaga wa do tapna hairi maduso engamoi maya da munna yingle chingli mado maya sakpam hongda adumak leina makha tarakli upal da pali bahirang lerang singso matamgi matung ina kelak pai si sona sani kumon khuding lakpada ahomba wan basupuri da chinglemba aidi halna mangol kabagi chanabi ne na pamjai amuba nongi mapai kaya paisin mahoram labani adubu khangau da phawdorakpa mangal duna maithong do nokfe tawsarakle urum dauba pamina nungsagi mangal phanglaroi drawajarambagum sontharambagum leirambak chang khangau da mangal amana tekhatkre nokmiba maithongga loinana makhutto lamlaga ahanbo ina nusagi makhutto lamdana sokre adumna solakpada nusa oibi madi thakatkum pakhatkum makhutto singsinge honarakle adubu phakre thadokloroi matagum china paisinkhre hairakli nungsiba sur amaga loinana numin afaba miyenglaga ahal tharakpada nasana yareko mayasu ikai yakre hanana phamlambade hawalakli maya ma hawalakki batuda chinglim maso hawalakle handakti hoi mai heramdre maya do khong thanglaga mayum maikei romda chatpa hokre chana nokmi ba mai thongdana tungdale heuri ba ma bun nga hallagi matagum mishum haiba minok tumaso noklami ngauduna lehawi nupado somda rasel do matom tamiyum laklaga mangolda famlaga leiri nakalduda na mapa ibungo nongdre na leiramba chapot singda thamli mama laktribagi nungaitriba haibadura unglaga famli apikpa makhong macha ani dumaso mangol mathakta famba oina makhada yanthai makhong makutsu hamdabagi wawawrabani mache sulagle mana tumna leiringe matangdudani magide lekai mama namba oiriba amana hatho atu chilaklaga mangolda paudam laklibado rashal noi mala aurabani ha wahi tu taraga rasel mangolda ifan chung tharaklaga harang leisabi thana kanna chilakli mayumdagi chen thoraklaga khara mu chilakbagadi mama bulak po usaba mikupta chelambado chaplekre milu irang thang mama bu yingni lepli mitna sumacha nak yoksilakbaga machagin matau nungsina yenglaga hairaklami ichabu kedorage karigi kapino wa tungang na masu phamdarakle rasel makut machaduna mama da haifet tharaga kapli mapukning nungsina kaptuna wakachere nang ai kaw bana tra mama ai lo busulak bide ai banu shi bide rasai su pa dum phamaga ngai dusu lakte suklak bide aduga ne papa dilai ai papa nu shi papa na ge chapot su mem lebe ai papa nang to injet khrani ai nu shi jadi ai papa nang chakhrani sana wadu hairaga metsna machabu konsilaga khonjel thokna kapkhre rasel su kaplibani kapna ni mama da paudan jarak libado sana kai gi tumna wahai mama da harino mama ne chabu yam nungsi chana mama thadoklaga chatkredi mama di kana ga lehokni nanga tumba wahai do haigan ko sana mama ichabu thadoklaga matung amuk chatlaroi nashide rasel angang oirabaso tasing na pain dramale kapna hairaklami se mama da sune nangya chapot miyam le to se chawrasela ichage chapot ngaktani rasel tung halaga chaning de amda charoi agi sana potso mai thadok panatra sana mama la lebase mama na ne ichana pamtaba matung amu hana tawroi mama ichabi amsi la mama na ne direk pachapose charo lo rasel mama ileraga kanna mayum mai keirom de chenkre
Misna chumachana hairamliba wahaisingduna thamoy yokibatumak machilingda famna kaplaga lehori. Asumna mikup khara leibaga maso mayumlomda makhong thangduna lakpani. Thongal changlakpade ure machana mangolda faklang mayada ngaraga famlaga leirambado. Machagi matau yengna mapi tana changsilakli. Sana, nang mamabu nungsidrabo. Sana. Mama ki adong nungsiba khonjelda karamba machana kuina sauduna leiba ngamluni. Pamlambadagi hawalaga rasil mama gi manakta chansilaklaga mama da konsili. Wadi ngangda adong makonduna laikre. Nimidang tasankre. Adubu nahan makai thabak halakpa timing dagi ngasi na thengtarapaw halaktabasida laisa kaidorabano khali. Phone amuk toksalo dawso yamngai ngamdabit amuk taradra khanna maduse ngamdre. Matomta tarakpa matap mikuptani ngasai mamagi matobu ningsing chak thoma phaw manglaga laikiba. Chak loisilakpa dwaida nikna halak kibagi gari makol chakhumda leine takibado. Makol takibaduna nanghoroi matagum chak to sasat loina thidok lamlaga masu makhoi kada prabab karakli. Kada changlakpaga dress hongamgadra khallubani. Atubu madugi mahot famungda oina hiplaga leirambado uraga. Masu changsilaga phamangduda lepna hangagli. Kai chalui. Nik mamitu ishilambadai haipet panglaga laisada yengduna khumlei. Kem chati. Khonjel lama itaw tawbaduda laisa singnana masado khra kontharakduna nikki mamai maya phawba changsilakpani. Hanagum leptana sarop nairi. Yu thakbra. Thakte kaide yuno. Khonjel ole. Manam sucheli nang yu thai. Thakte me. Thai dudi. Thakte ba. Adudi khongna ma thagala lepo. As nang sidiba. Aduiragana aingon nang aside kaurakano. Neksu hiplammadagi hawalaga nokmi laisa mangonda yenglaga lepi. Khongdi thangalaroye wareba. Wabai khonjelga manade. Yu manam sunami nang yu thai natra. Khangawdi chumda lep nabu honaramba nikto laisa lep liba domda hai tharaktuna anido punna phamungda long hai thaminaragle. Nekti laisa gi mathakta makhutna phamungda da ngaklaga leiri. Laisa manatondo makhut khubi amade kudomina chaplaga. Hado namthi. Chalui. Antudi kin thilani. Thilawane. Embo. How. Hando haiba. Kayino. Engono asalake haira. Yam nungsiye. Yu thakpa. Kitang ne kitang. Manatondo ai fet sugalaga hairi. Thaza mandabaduna haifet kaso chepthara yenglibani. Aduba hongbadi karisu udabaduda masu makha tatharudre. Adumak thorakle. Makha kumlakpada chakhumlomda adumak changlaklaga cha isingdo thiba hore. Amuksu khallibani. Cha se hairubada makha kumlak toribra haina. Khanna chaktumadi masu thiba loikre. Chakhumdagi chakpao haiba moli thorakpani. Man hek thorakpaga lata solakpaga mapa chanakre. Ima chak loire. Hoi atai sune ima na hairam labani. Laklani. Ibungo di nang khra hairuro. Kau budu khumlakti ni he. Hoi ma. Khanjana na laisa amuksu makhoi kada karakli. Manung changdringe thongzil mayadada amuk lepi. Kari karamba moongda wahi kari hairakani khanbada hena thawai wakre. Sora masang no doklaga masu manung changakpani. Next to hosi phawbo chathoklubagi phigi hongda adoma phamungduda hiplaga leiri. Chakamai tawdoino. Phamangduda leplaga hangbo wahangni. Adubu tadra male nupa madi khumlaktre. Laisa saurap tawna amuk kawi. Tabra haiba chak thirami. Handak tinik to khara tar male hiplambada hawalaga phammi. Irum pangliba mamit anidana laisa mangonda yenglaga tapna hairagli. Chawir haira. Hoi thirami. Chaw haira. Hoi chak sadadi kai chak haino. Makhadro. As ai oina koksu ngaksalak tore. Ai ngasai dei sawning libane. Amu hena sawning dore. Lo. Lem da mana mang tharaga karisa tawdabagum thokre. Laisana matung inaragli. Chakhum yobaga taido hannaga hana chaba hongnaramle. Niksumagi mapa duda phamkre.
Lai cha changsilaga ulamba chak to hangdokpi asine loiba nate makut hamnaba ising dusmaso ko namada purakli niksu makut hamlaga chak tu chaba hokre hojikta da lai sa to ne tabagi sora mo hondokje kana thonge wadu da lai sa to niktingli mamit ka do kupkhidre niksu haigi haido buraka amukso gyan lakla male machin da solei ye wafam dagi matang da kauthokna bahaiduna lai ja sunok mi mayam da onsilaga chain sang leiri awat pale ne apake latana yare nang su sa na ba toro chak charam badai nong trin so loirang dun hagolakle hagot na lai sa da ying da hairakle lai sa cha na ba toro hoite amtang isala ora nikki wa haidu da atai du pula bingle madugo bana te nikti lai sa mo na yingli bane lai sa ikai rap tawna atai du da hingni yingna nikki makut to makha da fet intharaga khonjal takam sole kaino yamma kaiso hairaktre phare khalam bane adubu ikhang khangawdana amuk oirakli bam ong sida matha saba do horabane atai di kaiso bo hairakidre adumang tasina da basakre lai sa ti ikai man badagi khonjal ka do hongna ngang mangamdrabane siam sa hawat ki badai chinglem ba sa hawat kre lata ma khoi hong khangai hore lai sa nang su chak tu puthoroklo chana ba tawro hoima hairaga ma su magi chak saruk tu puthoklaga table du thammi makhut to haipet cholhaluraga dining chair ama chingthoklaga phamthari haipet nik te yinglaga chak tu tapna cha bawi chakhom mamukhak huppada ngairi nikki wa haidu da chapa mulekre how bro lata sungak na nik tingle chaka do saiba pho engamdre kafet nik ting lambadai mama lata da mung haipet ingle kari khalam gani khalakpada chak to pau hek saiba ngamda machiling da chap lepkhrabani makhoi matawda da thausabi bana tenik nokmi lai sa da yinglibani oklamale charambadu tokre lata phamlam bade hawalaklega laisa nang hore loiba ga hairok ima kolik to phenglagi ko haina pakhum pikre lata suwa makha taramda chakhum dagi thokre lata hek thoki baga laisa to nik to onsilai yamung na ngawrba kaino kedoroge ina ai kai bana siri haisini ko mimang tuma amte hek yingdiba ai kapning ya oiba nang di gi kapteba kapya yaroi cha okla di pathabiro sangbi chao yambo haune ai ko kedorba tumuro haiba tumningde nang sangi doini ai bukana phadorege imung sida sanadaba yade misong jangni ayeng yu thagala adine ayum chatkini yaro he adudi thakano hairo kaygino adude khara thake marakta yaro yamta ai matung ne chopaga ngamaroi ko nungsiba sen galakle saurabasu oinari boita khalle khangdeba nungsiba da odi mu chatau male changak tang chage haiba chak charasu nungsida pran prok chak phek haido oire taina fam su khangda makhunna mamaida haifet khallaga chak tu chan da bone chada na to ogi so nungthil ka sho hin ma chak khidabana puklamba da ge to mak charabani chana khutsa ani dugi karaktagi amuk su hinglibani atubut nikti phamlam badai machi lengda to mak leiri laisa chak to khra charaga to mak tokle kuina famlaga chaba su ngamdrabani sasat rushinda bohonaragle thabak loisilakpadudadi hawalaga chatkidra khanbani adubu hojik chu chatta adumak family nikto somda laisadi to phom khangdre basin du da colleague sing do phengna amuk sutong onthoraktuna chatkraba khakta yingbada awabam oirabani thabak pumba loira phau matungdani atotpa makhutta fadi amada taithoklaga hoi mai hairamda chakhumdagi thokre ngasai makhai machi lengda phamlam maning hojikta hawalaga chakhumdagi thorakle mana thorakpada mapabung amadi manau chillemada punna phaminanaga wari satna leirami nik obada mapana kausilai ibungo sida mungtala kho niksulai sada yenglaga makhoine phamli badugi manakta laklaga famlei kayage nanau chilem bagine ipane imo haina ban chatlagi haina khalina he nik thawai sa da kai irai laina khumdorakli
Luhongage hairo hongo kaino waduda mangonda loina yengli ngakna siam so machanu panik da haifet yenglaga hainingli bawa to makha tarai hayengse numit yamna phai ipa de hayengse hekta chalurage na khalle nayambage de thoidok pawa leite nang kari khali ba haido nayamba na nawda su khangalo chalo kaino afaba numiti lem thaya pote hekta chalaga luhong numit lepadone chauna hongdoni ho phare phare nang su patha zaruro isa tomba ibungo nakhoi su sangkro chalo hairak paduda nik hawalaga prap lakle mathangi namitoni haina kibagi matung inna syam so hal ani yaloina na ayukto maya hoigi sangai da thonglare hangna lonchat khangbi lairabi mamam chani lakani haina chingle mana pawpi kibaduna phiga do tanan thaduna thamle taibungo nachalgi haibabu wa top amamuk leisadre ichagi apambani masida mama aina pamde yaningde haina thingadaba amamuk leisadre syamna ichagi wasita badane yamna nungaizare afaba numit ama yenglaga mama khoi amuk tharaklage punna kuthi yenglaga luhongbagi afaba numit to lepnanaba hoi taibungo nachalgidi yamna leizaba sunate do hingnabagi lanphamsida tek sunomlaga hingjaribani luhongadi kaya sauna miga mimana no hongbadi ngamgani thazadre aikoi sune angam mateng pangjageda khangdreda ichasi sune mama egi mittadi pikli boita khallibani taibangi mit yengdadi mapung marai pharabi haido oiramle heima aidi kawbu kawrure ibema nangbu tabro chado puthoraklone imong don silaga macha mukobani maya su steel glass ahumda chado thalap hairaga puthoragli ahal ahumduda hana piraga mama dongopi michina hanna yenglamda maya do amuk changkhre syam haipet noklaga panthoi da hairagli imong sidi onthong ingkrida panthoi haipet nokli khangdreda taibungo ipang pangjari bani irang phalang haibadu mane khangjadrabani asomna ahal ahumduso ngha wari watai sanarabatong hankina bahainare phone dani ke haina krage maya su phone na kong naplaga khangdi imaga wari yam sanaki haraw long basu thujinaba hainarani aidi tachinglemba tahagano agi khara khalo nangi pomna makhallaba tungdani aina lepliba phirepse aidi imagi khanbata amuk siamwai khoi myam changdana ima weng singgadabani tachinglemba chimale solakpa wahini pabong dian grabo hankre kuidri hoise phare tham nangsuna thau zaro aisune hospital chatna solution kige phone do ek tham ki baga maya su makhutna duma phone do paina meeting do amada thamlaga tumina tumak leiri tasengna wakhal yam munna khanmana masadu manglaga leikibani adok thuna chinglem mamana taksilakani haibaso ma khalude ngara ngau kibaduna makeup thokpado thenglabani mana makeup thorakpada nungsana punghan ngalamle numitna namlaga hogat pahaida ngasidi thoklabani hiplamade hawalaga balcony dat lepna masadu haife thektok theksin sanai table mathak tu da leiriba khabar da umu paikhatlaga yengi ngasigira haina oirambadu da paikhatuna haife chawrak na ma yengli khangi maso laizana thanambo oirambani haiba lepna railing du da masadu haife ngai setliba shorts tuna armless shirt tuga nungsa mangal du da khabar ama pairaga leibadu di onthokna supak chekre matang du da laisa so cha cup ama puduna changlei madini machin singlam gatra khanna cha do table mathak da thammi chalagi haina maile thopaga ngai ko ke hange cha se ke no haino thangna bani camera ndi chakhi tawri duna kaige ke doragi amba sorry tawba man mamongda hanglakpadu ke doragi khan hanglakpani cha tho bairam da kai chatkina bo anari duna kaige uri du di amba ai wi ne kana heba ude uri du bo adoisho khonjel kalab harak paduda laisa to khangpre khangi wa do haina nek changsilagle laisa na lepti pa manak tamna tungda khonga khra halle laisa do
Nik laisagi mana hek yobaga ye thangba makhut thanggalakpada uraga laisa kibana mamito chin oisinaga khangi tharak kantra khanna pakhat jarubani adubu madugi onabada tawrakpaduda mamito tapna tapna mu panglaklaga yinglei magi saidu hek hogat pibaga adwaina satlamba lei ama nachomina nungsina chinbirakle asawa manbagi maongda leirambani adubu khangauda nokmiba maithongna mohot sinkre laisa ngakna yinglambadai magi ye thangba napada chilakliba nachomduda makhutna haipet pairaga yingli mityeng du nik mangondagi hongdri niksu nachomdubu semdabu hotnabada laisa magi mitranada nachomdubu thawai tana sum semdana laikre